ég segja þér svolítið? Ég á vinkonu sem ég lék mér oft við. Þá kvöld þegar við heyrðum í sprengjunni. Hún er verið. Ég sakna skólans. Ég veit ekki hvort heimurinn viti hvað það er að gerast þérna í heiminum. Er einhver að hlusta? Það er skyld okkar að hlusta. Sendu SMS-ið Jemen í númerið 1900 og hjálpaðu börnum í Jemen. UNICEF fyrir öll börn.